Issin TV. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 191 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Nessaram ad tesɛeddim did-neɣ tiswiɛin yelhan, tiswiɛin igerrzen, taḍsa d tnecraḥ, tukksa lxiq, tukksa f wul. Bac ad idum leqdic-ayi ur nḥebbes ara, neḥwaǧ ad ɣ-tefkem afud-nwen s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, d waḥid uttekki neɣ l'abonnement ijdiden i widak i mazal ur nettekki ara. Ad rnuɣ ad d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant i widak yellan did-neɣ deg mi tebda la chaîne ar ass-a, ttilin did-neɣ, ṭṭafaren-d la chaîne-nneɣ, dima ttafeɣ-d les commentaires-nwen iẓidanen, issefraḥen. Tanemmirt-nwen d tameqqrant. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayaw srid ɣer tseḍsayin. Taseḍsayt tamezwarut, nebdu deg tin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ḥasen Raḥil. Isem-ayi cfiɣ yakan, iceyyeɛ-d tiseḍsayin n wayen iɛeddan, lameɛna ur cfiɣ ara swaswa anda i yezdeɣ. Semḥeɣ kan a gma-tneɣ Ḥasen, tanemmirt-ik d tameqqrant ɣef tseḍsayt-ayi. Inna-k tadyant-ayi teḍra s tidet, les années 80, iseggasen-nni n 80, ladɣa tinecreḥt n zik-nni iman-is, ulac-itt tura. Tura, dhan akk medden-nni ar deg l'internet, deg lparabul, iqwa wayen i yessedhawen. Deg lweqt-nni, ttḥibbin surtout ad mxaṭren akka ɣef lḥaǧa wučči, ma yezmer yiwen ad t-yečč. Amedya, sinin win izemren ad yečč akal, neɣ izmer ad yečč ṣṣabun, neɣ ad yečč 10 tɛeṣbanin, neɣ ad s-d-nefk lkadu, ad s-d-nefk arraz, d adrim, neɣ d lḥaǧa yettwaččayen, neɣ d aqeccuc akka, d taɣawsa n wexxam. Yiwen wass deg wussan-nni, mlalen akka kra yemdukal deg tḥanut n leɛca, deffir imensi. Xersum iḍ-nni, mxaṭaren aniwa i izemren ad yečč taxbizt, zik-nni llant texbizin azal n tlata tbagiṭin n tura neɣ akter. Lwaḥid snat n tebwaṭin n ssardin, ad yernu ad isew taqerɛet n lgazuz n litra, ad tt-isew akken s lekmal-is ur d-ittaǧǧa tiqqit. Inṭeq yiwen gar-asen, inna-yas: "D nekki, awim-d akka ɣer da." Fkan-as-d i taxbizt-nni, snat n tebwaṭin n ssardin, taqerɛet n litra n lgazuz, ṭewlen-d akka leḥwaǧ-aya, ttɣilen belli win iččan imensi ur izmir ara ad irnu. Xersum ibda zzis isxemxim ur ɛlimen ansi ikka, tiswit iseqfafihen akk iččahen. Lemmi ifuk akken s temɣawla, inna-yas: "Deg leɛnaya Rebbi, rnum-iyi-d tibṣelt ma tella." Ad d-nuɣal tura ɣer tseḍsayt i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Meṣṭafa Gellal, deg taddart Igellaten, taɣiwant n At Ɛziz, Tubiret. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Meṣṭafa. Gma-tneɣ Meṣṭafa iɛawed-aɣ-d ɣef ɛemmi-s, yellan yesɛa takamyuniṭ, ixeddem les courses, iseggasen-nni n 90, les années 90. Imi netta d taqbaylit kan i yessen, ur yessin ara taɛrabt, tiswiɛin iḥeṣṣel mi ara imlal d ijadarmiyen akka deg ubaraj. Nek yiwet n tikkelt ixdem-d lkurs, iwi-d ṛṛmel. Lemmi t-id-ḥebsen deg ubaraj-nni, seqsan-t ijadarmiyen, nnan-as: "Wac ǧebt?" Irra-yasen-d, nnan-as: "Ǧebt ṛṛemmal." Ittusemma akken icubeh ɣer lfuṣḥa, ṛṛimal. Mi t-id-inna akken, nuni fehmen-t belli d ṛṛemman, d tiɛeqqayin n ṛṛemman. Nnan-as: "Imala ɛṭina zuǧ ḥebbat." Nni-as: "Nniɣ-awen ǧebt ṛṛemmal." Nuni qqaren-as: "Ɛṭina zuǧ ḥebbat." Gguman akk ad msefhamen. Ittzid umeslay gar-asen, lemmi qrib tuɣal d tameqqrant. Ijadarmiyen izeɛfen bdan ssaɛlayen taɣect-nsen. Ur faqen ara lemmi s-jban deg lbac-nni, ufan aziɣ d ṛṛmel. Dima lwaḥid gma-tneɣ Meṣṭafa Gellal akked tsemɛayin n ɛemmi-s. Tadyant nnaṭnin tcubeh daɣen ɣer tmezwart-nni, inna-k tikkelt-ayi iwwi-d aqerruy n uzger. Nekni ladɣa s Leqbayel neqqar aqerruy kan nefhem d acu-t. Aɛraben qqaren-as buzelluf. Lemmi t-id-ḥebsen deg ubaraj yerna ussan-nni n rrebrab, le terrorisme, nnan-as: "Wac ǧebt?" Nnan-as: "Ǧebt ṛṛas." Widak-nni mi d-slan ṛṛas kan dehcen, ttɣilen d aterrorist, laxaṭer akka i xeddmen ussan-nni, qerṭen iqerruyen. Imir imir tekker l'alerte, mčuččaɛen-as-d merra iɛsekriyen-nni, nnan-as: "Rfed ifassen-ik", wehhan-as-d lklac ilaq nɣan-tt. Lemmi sen-inna: "Xaṭi, xaṭi, ṛṛas netta lɛejmi." S wamek imir i fehmen tetthedden-d lḥala, ɣlin imir s taḍsa. D tiyi d tiseḍsayin i d-iwḍen, kunwi daɣen ma tesɛim tiseḍsayin yelhan i yeḍran, ceyyɛem-aɣ-tent-id ad tent-id-nesɛeddi. Inna-yak iɛawed-d yiwen. Inna-yas: "Yiwet n tikkelt qqimeɣ akka ɣef rrif n ubrid xeddmeɣ lstop. Taswiɛt kan iḥbes-d yiwen n urgaz, ferḥeɣ, ḥemdeɣ Rebbi, cekkreɣ-t. Nekk nniɣ-as: 'Lḥemdullah, mazal ddunit bxir, mazal imdanen lɛali.' Lemmi rekbeɣ, qeɛdeɣ iman-iw, ferḥeɣ, zhiɣ. Taswiɛt kan acufur-nni iddem-d agaru n ddexxan, ittedda ad t-icɛel. Iṭal-d ɣur-i. Nekk nniɣ-as: 'Ittjini-k ddexxan?' Nekk nniɣ-as: 'Wellah ar ittjini-yi.' Inna-k imir: 'Semmeḥ-iyi kan a gma, aɣ-ttaṭer kan axir-ik.'" Tecfim f les portables-ayi n Nokia asmi d-lfan? D idabbuzen kan, Allah ibarek. Inna-yak tipuciṭin-nni s-nettɛeddin akken. Inna-yak ttɛeddin-asent i wakken ma yili yeɣli-d lpurṭabl-ik ɣer lqaɛa ad imneɛ lkarlaj-nni ur yettruẓ ara. Inna-yak yiwen urgaz d nniya kan meskin. Iteddu deg ubrid, yufa afrux n ṭṭaws akken d amiddur. Iɛedda iddem-it-id, isteqsa apulis deg ubrid. Inna-yas: "Amek ara s-xedmeɣ tura i wayi? Ufiɣ-t deg ubrid." Nni-as upulis-nni: "Awi-t ɣer lpark les animaux, ɣer telmat iɣersiwen." Iwwi-t, kra n snat swayeɛ kan akka yuɣal-d, irra-d did-s daɣen afrux-nni n ṭṭawes. Isteqsa-t upulis-nni, nni-as: "Iwacu i tt-id-terriḍ?" Irra-yas-d nniya-yi, nni-as: "Tura ad t-awiɣ ɣer lmanaj." Ittɣil mi s-d-inna upulis-nni awi-t ɣer lpark, inwa bac ad idhu. Nni-ak yella yiwen wergaz d aṭemmaɛ, anda i tella tmeɣra ad yut fell-as aweḥḥaf ad iruḥ ad d-ičč, ɣas ur t-id-ɛriḍen ara. Yiwen wass iruḥ akka ɣer tmeɣra ur yettwaɛreḍ ara, neǧɛen-t-id kra yemdanen dinna. Nnan-as: "Yak ur tettwaɛreḍeḍ ara, d acu i k-d-iwwin?" Irra-yasen-d, nni-as: "Ay aytma, yiwen ur yi-sseɛlem belli ur ttwaɛreḍeɣ ara, d ayen i ǧǧan i d-usiɣ." Nni-ak yiwet n tikkelt qqimen-d akka kra yergazen deg tejmaɛt, ttmektayen-d akk temẓi. Kul yiwen iḥka-d d acu d tawaɣit i yexdem asmi yella d ameẓyan. Inna-yas: "Yiwet n tikkelt ttedduɣ kan akka deg ubrid, mugreɣ-d aqcic, inna-yi-d: 'Ttxil-k, wicqa ṣṣuni ɣer ṣṣunaṭ n tewwurt n uxxam-ayi kan ur ttiwḍeɣ ara.' Inna-yas: 'Ɛeddaɣ ṣṣuniɣ-as, winna ziɣ irwel.' Taswiɛt kan ay aytma teɛjeb-iyi tṣunaṭ-nni, rwiɣ attekki dinna, ṣuni, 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 ur ɛlimeɣ ara kan lammi d-iffeɣ yiwen wergaz annect utebbiw, ifassen-is annect lmaderya, ifka-yi-d aytma aserfiq, igguma akk ad iḥbes uṣuni deg umeẓẓuɣ-iw." Iɛawed yiwen wergaz, inna-yas: "Ruḥeɣ ad jebdeɣ idrimen deg tmacint-nni deg ubrid, distributeur, taswiɛt ufiɣ ulac idrimen." Nni-as: "Terra-yi tmara kecmeɣ zdaxel lbanka, nniɣ-as i uxeddam-nni deg lgici, deg leɛnaya Rebbi bɣiɣ ad jebdeɣ 100 000. Nni-ak yenna-yi-d ma tjebdeḍ ddaw 500 000, obligé ad k-nekkes 5000." Nni-as: "Nekk ur yeɛjib ara lḥal." Nniɣ-as: "Iwacu yeɛni?" Nni-as: "Yenna-yi-d d wayi d lqanun, obligé ad k-nekkes 5000." Nni-ak ɛeddaɣ nniɣ-as: "Ulac fell-as, awi-d akka ad jebdeɣ ihi 600 000." Nni-ak lammi d-ifka 600 000, ddmeɣ 100 000, virsiɣ 500 000, rriɣ-tent ɣer lkunt-iw. Ṭṭfeɣ deg wawal-iw, jebdeɣ-d 100 000 mebla ma kksen-iyi 5000, win imir ixezzer-iyi-d ffɣent-d wallen-is. Nni-ak yiwen akka meskin d nniya, yemmut baba-s. Ass-nni n tmeṭṭent, ttasen-d medden, ttṣebbiren-t-id, ttɛezzin-t-id. Gar imeɛzan-nni yusa-d yiwen ittfeṣṣil lehdur d aḥeddad n wawal, inna-yas, nni-as: "Ad ken-iṣebber Rebbi a mma ɛziz, yal ccedda teṭṭafar-itt talwit. Ur snuzgum ara a yemma, ma tessamɣureḍ ad timɣur, ma tessamẓiyeḍ ad timẓiy." Win ur ifhim ara akk d acu i s-d-inna. Nni-as: "Ɣas akken a yemma tayi mačči d taswiɛt n temseɛraq, meɛna ad k-tt-id-iniɣ, mačči d tacufet." Imussan-ayi d taswiɛt n les examens d les compositions, ad wen-d-iniɣ taseḍsayt ɣef annect-a. Nni-ak yiwen wergaz inna-yas i mmi-s: "A lukan ad tt-id-tawiḍ d amezwaru deg uɣerbaz, ad k-d-fkeɣ 200 000." Iruḥ, lammi sɛeddan les examens, rran-asen-d les bulletins, aqcic-nni yuzzel-d ɣer baba-s. Inna-yas: "A baba," nni-as, "awi-d tura 200 000 akken ay tweɛdeḍ." Ifreḥ baba-s, inna-yas, nni-as: "Safi d kečč a mmi i tt-id-iwin d amezwar?" Irra-yas-d mmi-s: "D nekk i d-iwin amezwar deg uɣerbaz-nneɣ, ih, ata daɣ tewwurt, ad s-iniɣ ad d-ikcem." Deg wass-nni meskin baba-s ar tura mazal-it deg lkuma, ad t-icfu Rebbi. Bab-is ikerri ay aytma, atan ifka-d tiɣri i kra wi llan d afonctionnaire retraité n Lezzayer, iqqar-awen: "Ɣiwlet, rwaḥet ad taɣem amančaw-ayi, d wayagi i d-iqqimen qbel ad immet." Taseḍsayt-ayi ɣef tedyanin iṭerrun gar wakniwen ittemcabahen. Iɛawed yiwen netta d gma-s d akniwen ttemcabahen swaswa. Nni-as: "Cfiɣ asmi lliɣ d ameẓyan kecmeɣ uɣerbaz," nni-as, "lwacul-nni merra ur ten-ssineɣ ara. Deg lweqt-nni nekk uɛreɣ nezzeh, ttawiɣ-d kul ass ccwalat." Nni-as: "Ur ɛlimeɣ ara kan lammi kecmeɣ deg yiwen unelmad, fkiɣ-as tiɣri, tesdubbzeɣ-t merra." Yuzzel ɣer uxxam-nsen, icetka-yasen, yuɣal-d iwwi-d ayetma-s, lǧiran-is, imdukal-is, akken i ẓriɣ mačči d ayen ara qableɣ iman-iw, rewleɣ axxam. Mi kecmeɣ uxxam, ufiɣ dinna gma. Steɛmleɣ am akken ur iṭri kra. Nniɣ-as: "Ruḥ tura a yemma jbu berra, illi wi k-yeḥwaǧen atan ttraǧun-k." Nni-as: "Akken kan i yeffeɣ ẓran-tt-id, ttɣilen d nekki. Ad ṭṭfen-tt imir s teɣrit lammi yettefttuf, rran-d akk ttaṛ-nni zzi-s." Nni-ak yiwen unemhal usemgur, neɣ le directeur n l'usine, iffeɣ-d yiwen wass akka ɣer ixeddamen-is, ibɣa ad iẓer amek i tleḥḥu lxedma, amek i tetteddu. Anemhal-agi xfifet ṭṭbiɛa-s. Akken kan i d-iẓra yiwen isenned ɣer lḥiṭ ur ixeddem kra, tuli-yas numru. Iruḥ ɣer ɣur-s. Nni-as: "Acḥal i tettaɣeḍ i ccher?" Nni-as: "3 imelyan." Irra ɣer lǧib lvista, iddem-d apaki n 3 imelyan, nni-as: "Ha-tt-a tcehrit-ik." Nni-as: "Ass-a d aneggaru lxedma-inek da ɣur-neɣ. Nettxelliṣ ixeddamen ad xedmen, mačči bac ad sennden ɣer lḥiṭ. Ur ttɛiwid ara ad tuɣaleḍ." Iqceɛ-it. Winna yeṭṭef apaki-nni n yedrimen, iruḥ. Iqleb-d imir ɣer ixeddamen-nni. Nni-as: "Kra wi llan d afinyan, i yestehzayen s lxedma-ines, akka ma ara s-teḍru." Nuhni ugaden, ssusmen, ur d-nnin awal. Lammi tɛedda kra n teswiɛt, yuɣal-d ɣer ccaf ixeddamen-nni, yesteqsa-t-id. Nni-as: "Win i qecɛeɣ akken, d acu i d lxedma-ines dayi?" Winna yerra-yas-d akken s lxuf. Nni-as: "A sidi, winna ittawi-d lpizza i yixeddamen, mačči d axeddam da ɣur-neɣ." Anemhal-nni imir iɣli teṭṭef-it la crise. Lɛali wi tt-ɛeqlen. Iɛawed yiwen f zzman-nni uqbel lpurṭabl, asmi yella tilifun lfiks kan. Nniɣ-as yiwen wass baba iṭṭef la facture n tilifun, ssufɣen-as-d 2 imelyan. Ladɣa 2 imelyan deg lweqt-nni d xilla, mačči drus. Iqqim iwhem amek i d-teffeɣ akka 2 imelyan. Iɛedda iruḥ ɣer l'Algérie Télécom, isteqsa dinna amek i s-d-ffɣen akka 2 imelyan, ma la mačči d leɣlaṭ. Nnan-as-d imir belli illa ḥedd deg uxxam-ik i yessexdamen les numéros, les concours-nni d-ttɛeddin akken deg journal deg lweqt-nni. Ad sen-qqaren win i d-iluɛan ɣer numru-ayi ad irbeḥ aya d waya. Les numéros-nni ttetten-tt xilla yedrimen. Yuɣal-d imir s axxam, issexdem lɛefsa amek ara d-iṭṭef menhu i tt-ixedmen. Iɛedda ijmeɛ-aɣ-d merra akken ma nella deg uxxam, ittmeslay-aɣ-d s taḍsa s lferḥ. Nek tɛelmem ay at uxxam belli aql-aɣ nerbeḥ-d 100 melyun, menhu-t wa yettekkan akka deg lkunkur, steɛṛfeɣ s yes. Wa i d-iḥkan akka d netta i tt-ixedmen, yenna-yas imir neggzeɣ-d akken s taḍsa n ccraḥa, d nekki a baba, d nekki. Ttɣamaɣ alma teynem teṭṭsem akk merra s wamek ara sen-ssiwleɣ. Xerṣum ay aytma iṭṭef-iyi s teɣrit lammi ččummex akk tserwalt-iw. D tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo-yini, ssarameɣ ad ɣ-d-tinim deg les commentaires anita taseḍsayt i wen-iɛejben akter n tiyaḍ. Mebla ma ttuɣ ad ken-d-smektiɣ, ur ɣ-ttcuḥḥut ara f les j'aime, les commentaires, d upartaji, d merci, d l'abonnement i ijdiden i mazal ur ttekkan ara. S wakka ara yettɛellem kan lkuraj i wakken ara kemmleɣ deg leqdic-a i wen-d-rennuɣ ad ken-d-seḍseɣ. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna.